Chicos, nuevamente empezando y con este maravilloso día, ¿sí? Y chicos, no vamos a olvidarnos siempre de agradecer a Dios por todas las cosas bellas que nos da y sobre todo por tener una hermosa familia, ¿sí? Bueno, vamos a continuar entonces. El día de hoy tenemos nuestro curso de comunicación integral y nuestro tema es el sonido inicial de la L. Bien chicos, pero antes me van a acompañar con un video para poder entender un poquito más de lo que se trata. Atentos chicos. Aprender a leer muy divertido va a ser. Con monosílabo verás que fácil es. Vamos, ya es tiempo de comenzar la lección. La, le, li, lo, lu. Va a comenzar. ¿Estás listo para aprender una nueva sílaba? Ajá. Muy bien. Hoy vamos a aprender cómo suena la letra L si la unimos con las 5 vocales. A, E, I, O, U. La letra L sola suena L. ¿Puedes repetirlo? L. La letra L con la A suena LA. La letra L con la E suena LE. La letra L con la I suena LI. La letra L con la O suena LO. Y la letra L con la U suena LU. La como la palabra lápiz. Le como la palabra leche. Li como la palabra lima. Lo como la palabra loma. Lu como la palabra lupa. La, le, li, lo, lu. ¿Puedes repetirlas? Ajá. La, le, li, lo, lu. ¡Excelente! Chicos, ya hemos visto nuestro video, ahora sí vamos a entender un poco mejor. Aquí vamos a ver el sonido inicial de cada sílaba. Sí, a ver, me van a acompañar y me van a ayudar. Yo tengo aquí mi sílaba la. ¿Quién empezará con la sílaba la? ¿Libro? No. ¿Luna? No. ¿Lobo? No, bien chicos. ¿Leche? No. ¿Lana? Sí. Entonces yo voy a unir la sílaba la con la lana. Seguimos. Tengo la sílaba le. ¿Quién será? ¿Libro? No. ¿Luna? No. ¿Lobo? No. ¿Leche? Sí, muy bien. Entonces la voy a unir, la sílaba le, con la leche. Sigo. Tengo la sílaba li. ¿Con quién será? Libro. Sí, muy bien. Lo voy a unir con el libro, la sílaba li. Ahora tengo la sílaba lo. ¿Con quién será? ¿Con la luna? No. ¿Lobo? Sí, lo uno con el lobo. ¿Y la sílaba lu? Con la luna. Bien, chicos, ya estamos listos, ya hemos entendido mejor y estamos preparados. Bien, chicos, ahora ya estamos listos para trabajar nuestra hoja y vamos a unir las sílabas con el dibujo que le corresponde. Bien, chicos, a trabajar.